ghjornu chì và in Furiani hè cusì. In Furiani l'Accaniti sò sempre stati in a vechja tribuna est, è ciò chì li piace hè di fà un tifò. Ellu vole cantà, mughjà è scuzzulà. Avà face bè è ghjè à a moda, ma c'eranu l'anni induve eranu pochi in est. Ma certe volte a face appena per fà u maccu cù e zitelle, ch'ellu ingonfia cù i so canti, i so gesti è i so mughji. C'est pas encore fini. Et c'est le coup d'envoi. Ùn supporta micca quelli chì dicenu: Oh jeune, baisse ton drapeau ! Ùn l'hà mai cunnisciuta, ma preferisce quandu i ghjucadori facianu scappà l'arbitru. Mais ça, c'était avant. È avà preferisce vede un macellu à un bon ghjucadore. Ellu hè attaccatu à i valori di u so club è ùn li piace tantu u mercantilisimu di u football oghje. È certe volte hè in cunflittu cù i dirigenti. Pas de projectiles, on a dit. Hè capace di campassi per fà un spiazzamentu cudiosu in Clermont-Ferrand o in Sochaux. Allora hà pienu di nemichi. Horrible. L'OM, Parigi, Nizza, ma soprattuttu Nizza. È certe volte ne face appena troppu contr'à l'ACA. Gaulois, ACA, Gaulois. Hè cusì u ghjovanu chì và in Furiani, quand'ellu organizeghja pienu di belli tifò hè apprezzatu. Tutti inseme, tutti inseme, eh! È quand'ellu face appena u scemu, passa per un viulente assassinu, è più nimu ùn u pò pare. Pas de vague, je te dis, pas de vague !